Siphezu kwentaba yaseGolgotha. Phezu kwentaba yaseGolgotha. Sihleli phansi kwentaba. uYesu ujinga emnqamlezweni. Nasi sishwele zimngqongile. Zintshaba zakhe ngapha. Amasoldati amaRoma ngapha. Abanye abambiza ngamagama. Phakathi kwabantu kukho abanye abebanceda endleleni. Ngamehlo engqondo ndiyemka ndimbona lo Yesu ebona phakathi kwabantu. Le mfama akayinceda uvula amehlo. Iyamtshotholoza imkhomba ngeminwe ibeka amagama ilibele ngulo mntu owayinceda ngenye imini.